Snăn alum kơkuh jih jang găp djuai êpul găp khăp yang găp dŭ mơ̆ng sang đŭng săp blŭ Jrai New Free dơ̆ng mơ̆ng ala čar Thái Lan đŭng nao ta ƀar rŏng lŏn ala. Snăn găp djuai êpul ah, si ngă drei ƀuh hruê anei. Ƀuôn sang drei, yang ƀuôn drei, anak Đêga čư̆ čhiăng drei, dơ̆ng mơ̆ng ala dap kngư čư̆ čhiăng, hlŏng truh kơ hmei ti ala čar Thái Lan leh hlŏng truh kơ găp djuai êpul drei, miêt wa khua mduôn drei ti ala čar Mi. Snăn hruê anei, dôk ênguôt hning, dôk rŭng răng, dôk krêñ ngêñ. Kơyua yang hă, snăn diih kâo drei ƀuh leh. Sa čô anak Đêga čư̆ čhiăng drei gŭ kơ klei pă ênô. Snăn Y Quynh Bdap hruê anei Thái Lan hmư̆ asăp kơnuk kơna klin jing mă leh. Snăn mă dơ̆ng mơ̆ng hruê 11 mlan 6 phat kđi amâo thâo lŏ ruai ôh. Snăn yơh drei ƀuh hruê 15 mlan 7 thŭn 2024 phat kđi amâo jing ôh. Kơgŏ tơ anăn hruê 19 mlan 8 thŭn 2024. Snăn Leh anăn lŏ phat dơ̆ng truh ti hruê 30 mlan 9 thŭn 2024, snăn jing tlâo mlan. Snăn kơgŏ ti tlâo mlan truh kơ mlan 12, snăn drei ƀuh si ngă, snăn yơh jing sang krư̆ Bangkok Thái Lan jing tòa án amâo djŏ sang krư̆ ôh. Sang phat kđi. Snăn brei klei êngiê pŏk mtlaih Y Quynh Bdap msĕ snăn. Ƀiădah knhal tuč snăn jing sang krư̆ Rayman Chatuchak Bangkok Thái Lan lŏ krơ̆ng djă kơ̆ng kyuadah ñu lač msĕ si hdră hră mơar tiến hành dẫn độ Y Quynh Bdap còn hiệu lực snăn yơh drei ƀuh ênguôt snăk. Snăn jih jang klei anăn, drei ênguôt, drei krêñ, drei ngêñ, drei ƀuh si ngă, snăn yơh klei anăn djăp mnuih lač. Y Quynh Bdap amâo mâo djŏ pirat ôh, jing hriê ti anei dơ̆ng mơ̆ng thŭn 2018. Ƀiădah knhal tuč mâo hruê 11 mlan 6 thŭn 2023. Tuh phao ti ala dap kngư čư̆ čhiăng. Snăn kơnuk kơna klin bi mplĕ hŏng klei anăn. Leh brei ala čar Thái Lan mă, leh čiăng mă ba wĭt hĕ sa čô anak Đêga čư̆ čhiăng drei gŭ kơ klei pă ênô, drei ƀuh msĕ snăn. Snăn yơh drei kâo ih krêñ ngêñ ih dih. Snăn yơh lu mnuih êmuh grăp hruê, grăp mnĭt, grăp mông. Si ngă hruê anei. Snăn kâo amâo thâo wĭt lač hŏng găp ênuê jih pul drei ôh, knŏng kâo wĭt lač mă ih kăp dlăng Ti hruê 30 mlan 1 thŭn 2024 anei. Sĭt snăn. 25 anei. Snăn yơh, diih kâo drei ƀuh leh. Jing adôk ƀiă hruê. Tơdah ba nao, amâodah ba wĭt tinăn mơh. Snăn ƀiădah jih jang klei anăn. Snăn drei thâo, đơ kơnuk kơna Yuăn klin Việt Nam, ñu amâo mâo klei dưi hŏng aduôn ai ôh. Sĭt snăn. Snăn si ngă, snăn yơh drei ƀuh leh. Djăp mta hră mơhao, si ngă, Yuăn klin, tơdah msĕ si Đêga drei tui. Tơdah ih krô, ñu tuh ia, tơdah ih mda, ñu tĭ kơnăt, tơdah ih čăt jing, ñu bi mdjiê, ƀun plei, dŏ mưč tĭ rĭ čuh čuč, snăn yơh bruă ñu ngă. Hruê anei, ih lăng wĕ, lŏn pưk, lŏn hma, lŏn ia, lŏn djuh, anôk boh pla. Anak Đêga čang Yuăn klin mă jih mơnit laih. Amâo lŏ mâo kơ Đêga ôh. Tơdah ih hưn, ih thâo bĭt anôk hưn, ih jhŏng ñu lač kơ ih ñu plĕ đĭ ih pơrăt. Msĕ snăn, snăn drei ƀuh ih ngŏ snăk. Snăn yơh, jih jang klei anăn hruê anei, diih kâo, drei bi hmăng snăk, sa čô anak Đêga čư̆ čhiăng drei, gŭ kơ klei pă ênô jing Y Quynh Bdap, ñu tlaih nao ti čar tal tlâo. Msĕ snăn. Yua dah yơh ngă, diih kâo drei ƀuh laih. Yuăn klin, tơdah ñu mă, ñu ba wĭt, amâodah ñu mă, ya dŏ bruă ñu ngă, sĭt nik, ñu amâo mâo srăng lŏ lui tha ôh. Drei ƀuh, kơnơ̆ng rai tuč sem lei yơh, msĕ snăn. Snăn drei ƀuh ih ngŏ snăk. Snăn yơh, ƀiădah, aduôn ai hruê anei arăng lač leh mơh. Arăng lač kơ ala čar Thái Lan. Tơdah ih ba wĭt Y Quynh Bdap, snăn jing hơdră bhiăn atŭt 13 kơbŭt čar gŭm, snăn tức là ih vi phạm Công ước của Liên Hợp Quốc vào điều 13. Snăn điều 13 ñu lač chống tra tấn, chống cưỡng bức, chống mất tích, ƀiădah ih lŏ ba wĭt kơ Việt Nam dơ̆ng, snăn Y Quynh ñu srăng lĕ tlâo mta klei anăn. Snăn tlâo mta klei anei jing ih msĕ si sa boh čar, Hmâo mơ̆ pŭ kơ tơlơi găl ană mơnuih, laih ih kăn pŭ kơ kơƀut čar gum leh. Snăn Mi, laih anŭn kơƀut čar gum srăng yua hăng tơlơi sĕ si cấm vận. Laih yua hăng tơlơi sĕ si chịu si ngă Liên Hiệp Quốc, laih anŭn Mi srăng ngă, mơsĕ snăn. Snăn diih kâo drơi kăp lăng. Snăn yơh, ƀiădah jih tơlơi anŭn drơi ƀuh laih. Kơnuk kơna Yuăn klin lu snăk ưn, hrơi anai, aduôn ai ƀuh ăl. Kơyua yang ngă ñu hưn, hmâo tuôm kơtư̆ mơjuă, hmâo tuôm ngă sat ƀai, hmâo tuôm bi răm bi rai djuai ania Đêga ôh. Ƀiădah jih jang tơlơi ñu lưn, hưn, jih jang tơlơi ñu lač. Snăn yơh, aduôn sĕ si drơi ƀuh Mary Lawlor čang trŭn ti ala dap ngui čang Dak Lak čang dlăng kơ tơlơi ñu kơtư̆ juă, ñu mă krư̆ djuai ania Đêga drơi. Ƀiădah si ngă ñu lač jak laih, hmâo tuôm krư̆, hmâo tuôm đăl, hmâo tuôm ngă sat ôh. Ƀiădah jih jang tơlơi anŭn sĭt drơi ƀuh, snăn tơdah hmâo tuôm krư̆, hmâo tuôm đăl, si Y Krĕč Ƀuôn Yă hrơi anai hlăm sang war 13 thŭn kơyua tơlơi đaŏ Aê Diê djŏ mơ̆. Laih anŭn si ngă, hmâo tuôm ngă sat ôh, jak laih siam laih ti ala dap ngui čang. Si ngă, mă krư̆, sĕ si drơi ƀuh Y Pum Ƀuôn Yă 14 thŭn. Snăn yơh, jing aduôn ai ƀuh yơh kơ tơlơi blŭ luar. Snăn aduôn ai čang nao trŭn, dơ̆ng mơ̆ng sĕ si drơi ƀuh ti Dak Lak, laih anŭn ti Hà Nội, snăn jing Bộ Ngoại giao Việt Nam Phạm Thu Hằng hmâo brơi ôh, snăn yơh, dah yơh kơ tơlơi ñu sĕ si hmâo brơi. Drơi, arăng ƀuh tơlơi ñu kơtư̆ juă drơi, ih ƀuh yơh. Snăn djăp mta arăng hao, Yuăn klin hrơi anai. Ñu ngă, ñu hmâo uêñ, ñu hmâo huĭ ti anăp kơƀut čar gum ôh, mơsĕ snăn. Ƀiădah drơi ƀuh laih, hrơi anai arăng dưm ñu hơdră phiăn CPC, một nước theo dõi quan tâm đặc biệt. Snăn, snăn yơh arăng dưm hơdră anŭn, hmâo djŏ lŏ ƀiă ôh, hàng năm ñu thất bại, ñu thua lỗ truh kơ 300 tỷ đô. Mơsĕ snăn. Snăn yơh drơi ƀuh sa boh čar arăng blah, mơsĕ si thŭn năm 99, snăn NATO blah čar Nam Tư mčah rai, si ngă Liên bang Nam Tư jing 100 tỷ đôč. Ƀiădah bi Việt Nam tơdah arăng dưm ñu hơdră phiăn CPC, laih theo dõi quan tâm đặc biệt, snăn ñu srăng thua lỗ truh kơ 300 tỷ. Snăn yơh, jih jang tơlơi anŭn drơi kăp lăng ti anăp anai, mơsĕ snăn, tơlơi jhat, tơlơi ƀai, tơlơi ñu dôk bi răm bi rai djuai ania Đêga drơi, drơi ƀuh, snăn aduôn ai dôk iêp ksiêm laih, dôk tui dlăng laih hrơi anai, mơsĕ snăn. Snăn yơh, jih tơlơi anŭn diih kâo, drơi hmăng hmưi, sa čô ană Đêga čang drơi gŏ kơ tơlơi pă ênô, snăn gơ̆ hmâo thâo ôh, hrơi 11 mlan 6, ƀiădah Yuăn klin plĕ đĭ anŭn. Snăn kâo kơ diih jih jang phung drơi pioh mông bi ktang. Čang Aê Diê dôk tĭng kơ mơnuih arăng kơtư̆ juă. Čang Aê Diê mă bruă laih phat kơđi tơlơi jhat ƀai kơnuk kơna Yuăn klin Việt Nam. Mơsĕ snăn. Snăn yơh, drơi hmăng hmưi kơ jih jang diih kâo. Snăn, čang kơ sa čô ană Đêga čang drơi anai jing kuñ ƀun dap. Tlaih mơ̆ng tơlơi sĕ si huĭ hyưt, tlaih mơ̆ng tơlơi djiê, nao kơ tơlơi hơdip. Mơsĕ snăn, snăn drơi ƀuh, hrơi anai diih kâo, drơi krĕng yơh, drơi ngêñ yơh, hmâo thâo lŏ ƀĭn jing ôh. Kơyua yang ngă, snăn drơi ƀuh, hmâo hmâo lŏ soh ôh ih Đêga drơi dui. Krô tuh ia mda ti kơnăt čăt jing. Bi mdjiê, ƀun plei dôk mưč ti rĭ čuh čuč, ih dlăng hrơi anai hlơi pô ñu bi mdjiê. Snăn drơi thâo yơh, drơi ƀuh, Y Thim Ƀuôn Yă, mă bruă hlăm giám đốc bảo tàng tỉnh Đắk Lắk. Snăn hmâo êdeh ô tô, hmâo pưk sang, sang Yuăn, sang Êđê hmâo jih. Snăn drŏng pơnhâo bruă Yuăn klin mă thŏng tloh hĕ. Snăn drơi ƀuh ênguôt snăk. Snăn yơh, jih jang tơlơi anŭn. Si ngă, drơi ƀuh laih anŭn sĕ si Y Trương Niê gơ̆ djă êdeh. Mă kơmŭt biêng kŏ, mă thŏng tlŏ tơđŏk, iâu gơ̆ mnăm phê, ih ƀuh yơh. Snăn laih mdjiê gơ̆ nao ba tim sat, snăn drơi ƀuh ênguôt snăk ưn yơh. Snăn yơh, jih jang tơlơi anŭn, drơi bi hmăng snăk, kơnah Yang Hồ Chí Minh lač, công lý được thực thi. Brơi jih jang tơlơi ñu bi mdjiê, tơlơi jhat ƀai ñu, tơlơi ñu kơtư̆ juă, brơi thế giới arăng ƀuh, laih arăng bi mkra, snăn drơi bi hmăng snăk. Snăn yơh, jih jang tơlơi anŭn, snăn Y Kuñ Ƀuôn Dap, tui si kâo thâo, tui si kâo ƀuh, êlâo laih anŭn êdei. Y Kuñ Ƀuôn Dap ñu hmâo srăng dôk sĕ si ti ala čar Thái Lan ôh. Kơyua dah ñu mơnuih ƀut čar gum, ñu mơnuih aduôn ai laih. Snăn ñu jing sa čô mơnuih đĭ čar, ñu khŏm nao ti ala čar Canada. Ruai tơ anŭn arăng srăng đuaĭ ñu ti čar Mi, kơyua dah ñu mơnuih msĕ si kơđi čar. Msĕ snăn. Snăn yơh, diih kâo. Snăn drơi dlăng hŏng ală, drơi bi mĭn hŏng tơlơi mĭn drơi, bŏ hŏng tơlơi rŭng răng. Ning ênguôt krĕng ngêñ. Ƀiă dah thâo tuč jih jang tơlơi anŭn, snăn diih kâo drơi kơpdăng, ñu hmâo srăng dưi, hŏng aduôn ai, hŏng ƀun čar gŭm ôh msĕ snăn. Snăn êlâo laih anŭn êdei ñu srăng thua. Yua dah jih jang tơlơi ñu mčeh, tơlơi ñu luar, amâo hmâo bằng chứng cơ sở pháp lý ôh, Yuăn klin, ană tơlơi luar, msĕ snăn kơ ƀing pula. Snăn yơh, jih tơlơi anŭn drơi hmăng hmưi. Sa čô, Đêga drơi gŭ kơ tơlơi pơnô srăng nao ti lăn hmâo tơlơi êngiê, ƀiă thâo mĭt wa khua mduôn drơi msĕ snăn. Snăn tơ anai mông jih laih, êlâo mjưh mdai kâo bi mni lač jăk lu, kăp đing hmư̆, sang đung sa blŭ, Jrai New Free, dơ̆ng mơ̆ng ala čar Thái Lan êdei, lŏ dơ̆ng lač jăk lu.